Kinongilam Jongaseng United Democratic Party UDP haka khatsau terek unai tung arhajar arpulai kilawan ye kendu ye kementeri babat ye ketanat an lani law ka kong amprin lingdo ban IT ki pratli ki jing ai jing wat habede ban bishar biang ye ka job reservation policy. Habakran ciklat patai khubor u General Secretary ka UDP ubak Jamino Mautho uloong ban nakaliang jong ka UDP kala ai jing wat ye ka bahatam bat ki balak ban pediang da barok ki jaj bendriu ki badan hamegalaya. Ubak Jaminu ulai thu ban nakaliang ka UDP kala syong jingalang haduk khat saw sin ha ka jingdon lang ki start an bat ki start ka puli puthi ban ya kren kumnu ban pha ki jing ai jing mut cha ka sarkar ki babyang tam ya barok ki jaj bendriu hapo ka jilla Mangala ummatan ila ekren bat icho person yang maya kita ki jing ai jing mut na kala ki som ha ban pa ba marwa kani kan dai chaka kani ka expert committee tambah pihak man sungtu pada kani bawai maka resolution kedai namanta yano ketemu nak menta kiwas adien lene te hoi lese kata ka baidi pada kajing wol beliau ne kajing dulu beliau kata kedai ka benta bahkan kami ne pen tekan syom ka expert committee pada bahkan pada hal kata ya kini ke isu itu resolution policy ke Andre ka syong pada ka start ke ke ba ki small na ka ke te na trai in happen li na ki la si ki don ke dan ajung ka ba kham ha mo ka ka ke ke na ka le majungi te mula patha na ka le committee on resolution and roster nila ya treshito nila syong ba khatsa di meeting kamne ke besok menetai keluar ini ke isu berjuang masal kuit di Islam lemah dan sahadin sang kuit di Islam dan makan sangat kelar dulu kami menetai kamne besok demi hidayah syong sitong mau mepi mana bagi experts bagi advocate kamne teh akan keluar ke cimbon dia ladani Hashim to syukur ladani Hashim mungkin ki OBC kita ke resolution ya ki OBC hari India kalong 27%. Kan baka population yung ki OBC hari India kalong kano maybe kelawan po isa do ka 10% or naka total population. Kamod ba ke resolution ni ki OBC ka diban kam kiyo siya mo dilarang i-base tang naka population kan. Tingin base ya tang naka population mar ki don ski criteria don ski mo ki parameters untuk hapan pedken ka baleng itu kam ke resolution nomor 1 aman Thailand kan itu bilang saatnya makin kio mo dia tindakan ketika jat menteri untuk rutin minang ko aman kio andon kam kalat kelenti idon kam ni kita ki opportunities mangin kio tidak kata-kata orang idon kam ni ke resolution dakan le ada national context itu ni dia tapi national tribal minorities dia kena simle nak terkaliang itu iran kamu menjauh susu kalat kelinti menginang kiu keren ban empau baiklah ya kita kencing air jemur nak yang jemin dia balai keren bat bicara persen pada yang dan mahi yang mentah nomor bangin haban up saya kiwi kencing air jemur bat ini kendang non confidential nomor baik ini haban rakpan siapa ni ke expert committee. Lebih kita tahu bahawa akan yang keduniru yang bantu yang mentah ni yang senang syua dan mereka gila persyang berpenandul ya kita kijing ajimul akan yang keduni agak beda bagi resolution policy poster nambah kanum kita yang noin ni apa ni suatu kan dikawai nilai dan lang berki galu nilai don lah kecing yang kecil stil untuk segala macam nice pada nilai don lah harus juga stil nilai jam lah harus juga stil sampai itu lagi sistem gila telur gilayan tiga don kata kecing yang burung markalian berhabangi kemibiang ya kan ke resolution policy lu kamut bah kan ke resolution policy kan kita ya kan lu mau ya kan lu kejat bendriu kan ke stil itu ni bagi persyang berpenuandul hantar komba kan dia kecing ajing mut ke joni kan wara ya kecing bah
nak minta kican pendrio depan kebetulan ketika setiap juni di tribal population di major tribes kiwi tribes kebetulan ketika setiap juni kenapa kemauan hakim harim sampai ke besar siliang yang non-discriminatory and acceptable to all the reserved categories in the state of Meghalaya. Kata ketika jika nilai edon yang sampai di Islam macam non kenu kajing ya tut mo ba kata-kata akan dia bontai te hendrai ni ku akan penmandur ba ni long concern na kementa di samla demi di bawah kamu macam mo ni long concern aku baiti buat kajing kendu aku baiti kamu macam kena kalian ngajungi mana daya tang bagi orang yang resolution policy ni keren bro aku baiti buat yang job creation bro mana kalian jongka state government kejongi mana kalian kiwi stakeholders mo makin lek sitom kan man permi susu ki kam ki jam nak mentah ki kun sama juli kan bedan ki kadang kuli ki rupiah ki bang dan ru ki kadang kuli rupiah ki kumno ba mo indio ya kita ka kam ke jam ke babet ko yang ni kita ketika jingkuat yang juli nak kalian juli ke parti lawan banyak penduduk ia chairperson Berkeley ia kenika Committee on Reservation and Roster di Dr. Amparin Lindo nama kemban cupan kenal maka dia akan live way dari tuan penai ni berladon kecingelang jongki political parties baru akan nikah jalan Meghalaya hadian kecingelang ladon lu kerai bah nakaliang jongki political parties kini ajimut atau bagi ketika reservation policy pada roster. Di kumpulan PATP bahkan ketika reservation policy ketika mat kebalaya keren di babon di kenbon naduk ki political parties naduk ki sen bahalang naduk ki other stakeholders bofir yang bah bangkam ban yakmi banyak seniman review ya technical resolution policy. Bat nak kalian macam ni ke parti lu kemencupan kemau, assembly election ke ladem, la besuk, ya kan dia kamat, angka manifesto jang parti. Badan kaman review ya kan ke resolution policy. Di hadirin ke jing'ai timur nak kalian macam ke komiti, balakri nak kalian macam itu Dr. Amparin Lindo. Tinggi nak kalian dapat parti nilak sim kiam agak baik di berkenaan kam. Nama ni semua tu ba kini ke reservation policy kedai kawai ke belak ketik ya ke jemput berham jom di pada nong shong hak ni kita lah ke jom bat kamtam hak baik di bat ni ki cakap real with bat mo. Atau mungkin major tribes dan state jom. Dia nak kalian macam ni ngilah simkia harus begitu ni, but nilai shong kembang kat sausin kicingnya lah. Nak kalian macam parti, kekur komiti macam parti lengkap buat ki MLA, ki MDC, ki party leaders, nilai shong, nilai atai, sani bah harus begitu ni, but ke kicing ajumut kebawah tu meh, kebelong non-discriminatory but acceptable to all the reserved categories in the state of Meghalaya. Di nilai khotru kaptu ni ki legal experts, kidon kamar laimut misalnya macam ki, di kidon ru ki academicians kiba nilai engage nak kalian jongi bangla yo banatai yo banekren, bangla yo shibon kejimut kalian macam ki. Di bat khadlu khadwai, oh nak kalian macam ni hadin ba jadi komiti telah terwah pengiriman jimut tinggal yo panikan tu Dr. Amparin bang chairperson bat nak kalian kejung iru ilapan pau ya geding smokeman nomor ba yung 4 don kanu the political party lawan cakmat bang jimut officially hi kedai tang parti UDP kebelah jimut harbai day bat kenika resolution policy bat roster system di
nakaliang jong I lapan pawe ke di suap ben bai yong ba nilayo menta ya kini kimat kibelambu nakaliang jong ki ibu kuma prateli kimat nakaliang jong I prateli ki observations but ya kini ki observations nakaliang jong I chairperson in sahapan rapat siapa ni ke expert committee dia akan syong pada ke expert committee dan examine ya kita kijing anjing mul dan ki observations nakaliang jong parti kijungi dia ko makalong mentah nakaliang jongi officially nila ai ya kita ki observations but mi denti ba ya kata ya kita kijing anjing mul jongi ru ba nakaliang jong ke committee ba clear di Dr. Amperin Lindo but nakaliang jong ke expert committee ke ba ke serta dan chung mentah ikmitnya yang ke cing ajimut nakaliang jong dia kata ke dia cing tren entah